Etrafınız sarıldı. Direnmeyin. Teslim olun. Hafız. Hafız. Bu mu lan bütün gücün? Ha? Daha yine bile yıkamadın. Hafız nerede? Dokunmayın lan komutanıma! Geç yerine geç. Merak etme. En az sizin kadar yaşamasını istiyoruz. Ölü bir askerden daha kıymetli şey varsa o da esir düşmüş bir askerdir. Geç şimdi yerine hadi. Geç. Devam et. Erdem Yarbay'ı mı arasak? Şimdi değil. Bizimkiler oradan çıksın. Çıkmalılar. Komutanım çalan benim telefon ama ellerim bağlı, size zahmet. Sizinkileri tokatlayanlar arıyor olabilir. Soralım bakalım ne yaptılar. Sınırlarını zorlama Çolak. Alo. Çolak. Düşmanı aldık. 5 tanesi bizimle. Biri yaralı. Bana bak lan, dinle beni. Çolak soysuz elimizde. Sen kimsin? Üsteğmen Yavuz. Yaralımın durumu nasıl? Ağır. Çolak nerede? Çolak elimizde. Eğer oradan bir kişiye zarar gelirse Çolak'ın kellesini almış olursun, anladın mı beni? Sen de Çolak'a dokunmayacaksın. O size kalmış. Askerlerimin kılına zarar gelirse yakarım Çolak'ı. Sarı. Ne yapacağız şimdi? Hı? Beni teslim etsen... senin oğlanlar ölür. Yok. Pazarlık edelim desek... o da sizin çalışma prensiplerinize uymaz. Gel de ayıkla pirincin taşını. Nazırım.